buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi norm video naaiv yie aengx nqaapv zengv fangx naaiv bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh naaiv diuh ndie naaiv. Diuh ndie naaiv ninh zungv zoux duqv camv nyungc ndie, zorc duqv camv nyungc baengc. Weic zuqc hnangv nor deix yie oix ziux daaih bun mbuo kaaix mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie daaih hoz daaih mbuo nyei dorngx maaih nyei nor mbuo yaac mingh lorz duqv daaih zoux ndie daaih longc oc. Mv diuh naaiv ninh gan zengv wuov, ganh ziouc zei gorngv mv diuh se wuov heuc zoux diuh gei nzou mèo nor oc. Hnangv nor ninh nyei, ninh cuotv daaih ninh nyei biangh hnangv nor wuov maaih nemh nyei siaam nor. Mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc mv deix fangx nor mbuo hiuv duqv aqv. Ninh cuotv daaih hnangv ninh nyei, hnangv nor wuov maaih nemh nyei siaam nor wuov. Naaiv oc, mbuo kaaix mangc nor mbuo hiuv duqv, mbuo zieqv duqv aqv oc. Hnangv maaih nemh siaam nor gan zengv wuov đông y ninh gorngv diuh ndie se ninh youc gaam deix nyei, youc gaam deix, aengx im im nor, im im nor ninh aengx za'zamv nor, caux zengv diuh ndie naaic youc aengx laangh nyei. Nor naaiv yie oix gorngv ih hnoi naaiv yie gorngv ninh zoux ndie nyei gauh daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie naaiv oc. Mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc deix fangx oc. Gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyei deic-bung mbuo maaih ndau wuov ca'lengc mbuo heuc nor aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video, ndau ga'ndiev daaih bun yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz doic haaix dauh mangc norm video nyei nor ninh mbuo aengx hiuv duqv camv deix camv nyungc mbuo deix oc. Laengz zingh mienh muoz doic. Aengx gorngv taux haaix dauh mienh muoz mangc dongh yiem buov video nyei mbuo maiv gaengh tengx yie subscribe nor mbuo aengx tengx yie subscribe zengv oc. Hoz daaih yie ziux duqv haaix norm video nor se mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx duqv mangc. Laengz zingh mienh muoz doic camv oc. Ih hnoi dongh norm video naaiv yie oix gorngv taux dongh mv diuh ninh nyei, mv diuh ndie, zoux ndie nyei gauh daaih bun mbuo mienh muoz doic mbuo hiuv duqv. Naaiv gorngv taux doic taux ndau wuov mbuo mienh muoz oc. Mbuo mienh muoz gorngv taux mbuo maaih la'fapv yiem zengv mbuo nyei wuov norm yiec mbiouh oc, maaih yiem, maaih la'fapv yiem naaic yiec mbiouh gorngv ninh faix wuov norm ziangh hoc wuov nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih, mbuo gaeqv dongh mv diuh nzou mèo daaih, mbuo nzaaux nzengc, nzaaux nzengc daaih zorqv wuom an zengv, mbuo dorh daaih congx hnangv ndau wuov mbuo congx mbuo nyei zaah nor oc. Mbuo nzaaux nzengc daaih se hnangv congx zaah nor zorqv wuom mbueix mbuo dox nziec mingh, dox nziec mingh buov daaih se mbuo hopv. Yietc hnoi mbuo hopv maaih i nzunc, mbuo maiv gaengh nyanc hnaangx oc, mbuo maiv gaengh nyanc hnaangx 15 buon zong taux 30 buon zong se mbuo hopv, hopv liuz cingx daaih taux mbuo naaic norm ziangh hoc nor mbuo cingx daaih hopv mv diuh, mbuo cingx daaih nyanc hnaangx. Nor se ninh se zoux duqv yietc diuh ndie la'sic henv. Tengx mbuo hnangv ndau wuov yietc diuh ndie zunc nor, mbuo hopv nor se mbuo aengx hopv ninh gorm nyei, mbuo zuov ninh gorm wuov norm ziangh hoc nor cingx daaih hopv. Mbuo gunv hopv yuonh deix hopv 10 hnoi. 10 hnoi liuz mbuo aengx hopv, mbuo aengx hitv 3 hnoi. Liuz mbuo aengx hopv, gunv hopv hnangv nor deix, hopv camv nzunc deix, hopv bei biaa nzunc hnangv nor deix nor se, weic daux se naaiv mbuo hopv 2 hlaax-nyieqc taux 3 hlaax-nyieqc hnangv nor deix se naaiv se zoux duqv ndau wuov mbuo nyei la'fapv cuotv daaih. Gorngv taux mbuo maaih la'fapv yiem mbuo nyei ndau wuov yiec gauh, yiec mbiouh wuov oc. Aengx da'nyeic nyei, mv diuh naaiv se ninh se yietc diuh ndau wuov zoux duqv tengx mbuo zoux duqv mbuo nyei nziaamv gaam, nziaamv gaam ndie, dongh diuh naaiv. Gorngv taux doix taux ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nziaamv gaam nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh naaiv, dongh mv diuh nzou mèo caux zengv nor mbuo nyei, mbuo heuc zoux ba'datc oc. Mbuo ba'datc mbuo nongc ninh wuov diuh luangh zungv duqv, nongc ninh nyei normh zungv duqv, caux zengv ndau wuov ba'datc nyiemz, ba'datc duan ninh faix-faix wuov mbuo zungv duqv. Zorqv daaih i nyungc, mbuo dorh daaih nzaaux nzengc nzengc nyei dorh daaih buov wuom daaih hopv. Mbuo gunv nongc yuonh deix, nongc yietc hlaax-nyieqc nor, nor se ninh se mbuo aengx mingh, mbuo mingh kiểm tra, mbuo mingh mangc gaax oc, mbuo mingh wuov i saeng mangc gaax kiểm tra gaax se ninh se wuov naaic mbuo nyei nziaamv gaam ninh nzamc nziec maiv nziec. Camv buonc nor mienh nongc gan zeiv đông y gorngv mienh nongc duqv horpc dongh mv diuh. Aengx da'faam nyei, taux mienh muoz haaix dauh mbuo mingh bungx yiez maiv tong oc, mbuo mingh bungx yiez, bungx yiez nqingx oc, bungx yiez mbuo haiz mun ninh haiz nqingx nor se mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih. Caux zengv wuov diuh thai lai jangv, wuov diuh ndie wuov yie zungv gorngv nyei aqv. Gorngv wuov diuh ndie wuov bun mbuo kaaix mienh muoz haaix dauh maiv gaengh duqv buatc wuov diuh thai lai nor mbuo aengx mangc oc. Dongh wuov diuh ndie yie gorngv dongh wuov diuh ndie nor gorngv สับพันแปะ nor wuov diuh wuov, mbuo gaeqv dongh wuov diuh nzou mèo caux dongh diuh daaih, mbuo kaaix dorh daaih buov wuom daaih hopv nor se, ninh se yietc diuh tengx mbuo nor zoux mbuo nyei yietc diuh ndie-zunc oc. Tengx mbuo zoux duqv mbuo nyei yie tong, mbuo mingh bungx yie tong ninh maiv nqingx aqv. Mbuo gunv hopv, mbuo gunv hopv maaih yietc hnoi mbuo hopv i nzunc, mbuo hopv yuonh deix hopv biaa hnoi taux siec hnoi. Biaa hnoi taux siec hnoi nor se gunv haaix zanc mbuo hopv taux ninh, mbuo haiz bungx yie cuotv ninh pin-qangh aqv nor se mbuo hitv, mbuo maiv nongc. Aengx maaih yietc diuh nor doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo mingh bungx yie oc, mingh bungx yie, ninh cuotv nziaamv bungx yie siqv nor haiz mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih caux diuh sa'pan baeqc wuov diuh wuov, mbuo daaih buov wuom hopv. Mbuo buov wuom hopv nor se yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc. Mbuo gunv hopv liuz taux haaix zanc bungx yie daaih buatc ninh pin-qangh aqv nor mbuo aengx hitv. Aengx caux zengv dongh wuov, gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo nyei yauv zuiv ninh piex yauv zuiv maiv henv, mbuo zungv nongc duqv mv diuh. Dorh mv diuh daaih buov wuom nor yietc diuh ndie-mbiev. Aengx caux zengv dongh wuov mbuo haaix dauh, mbuo mv buov buoz-zaux mbungv buoz-zaux kaux lorz haic, buoz-zaux mborqv ninh mun, ninh mun nor mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih, ninh zungv zoux duqv ndie. Caux zengv ndau wuov, wuov diuh gu'maeqc hluqv ninh nyei nzungh oc. Wuov diuh, yie maaih norm video yie gorngv wuov diuh gu'maeqc hluqv wuov, ninh cuotv deix biouv nor wuov gu'maeqc hluqv mbuo camv mienh muoz mbuo zungv hiuv duqv orqc. Wuov zanc mbuo dorh daaih, mbuo cunx daaih zoux mbuo nyei ziemh nor haic, cunx zoux nor daaih tengx mbuo dangh zengv mbuo nyei gaang nor haic wuov zoux a'nziaauc wuov dongh diuh gu'maeqc hluqv wuov. Nor nzuqc baav yie gorngv daaih mv aengx mv nangc zien nor haic mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc mbuo lorz dongh yie wuov norm video yie zoux wuov diuh gu'maeqc hluqv wuov oc, mbuo kaaix mangc liuz nor mbuo hiuv duqv dongh diuh gu'maeqc hluqv naaic zoux ndie. Nor se doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, buov buoz-zaux kaux mun nor se mbuo za'gaeqv dongh mv diuh daaih caux dongh diuh gu'maeqc hluqv ninh nyei nzungh oc, mbuo dorh daaih buov wuom hopv. Mbuo buov wuom hopv, mbuo hopv yuonh deix, hopv maaih buo hei nor, hopv maaih buo hei liuz mbuo aengx hitv yietc hei. Mbuo hnangv nor deix mbuo gunv hopv liuz i buo nzunc bei nzunc nor se, ninh se haih longx hnangv mbuo hopv yietc hlaax nyieqc nor se ninh se camv buonc se tengx mbuo nor ninh maiv nangc mun aqv. Aengx maaih yietc diuh, doix taux haaix dauh mienh muoz gorngv taux mbuo mingh ih saeng wuov mbuo mingh kiểm tra buatc mbuo nyei yauv zuiv ninh mun oc, yauv zuiv ninh mun, zoux mbuo nyei sin fouh oc, sin ấm sin fouh nor mbuo yaac gaeqv dongh mv diuh nzou mèo naaiv. Ninh cuotv daaih ninh hnangv ndau wuov maaih norm nyei siam nor naaiv oc, mbuo kaaix mbuo mangc deix fangx. Hoc daaih yie mingh ziux duqv nor yie aengx ceix lengc gorngv daaih bun mbuo mangc zien deix. Naaiv dongh mv diuh nzou mèo naaiv mbuo gaeqv daaih zorpc zengv dongh wuov hnaangx zeih miev oc, zorpc zengv hnaangx zeih miev mbuo daaih buov wuom hopv. Mbuo buov wuom hopv nor se yietc diuh aengx zoux zuqc tengx mbuo naaic, mbuo nyei yauv zuiv ninh fouh nyei gauh. Guonv nor se, guonv doix taux yauv zuiv fouh nor se mbuo aengx nyanc ndau wuov ih saeng ndie zorpc zengv. Mbuo nyanc ih saeng ndie zorpc zengv nor ninh cingx daaih wuov tengx mbuo zoux duqv ndie henv. Gan zeiv ndau wuov đông y ninh hnangv nor deix gorngv. Aengx caux zengv yietc diuh, gorngv taux ndau mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh, mbuo mingh bungx nqaiv maiv cuotv. Bungx nqaiv maiv cuotv mbuo gunv kuv haiz laauh nzengc aqv nor se mbuo se gaeqv dongh mv diuh daaih. Caux zengv mbuo wuov diuh artiso, wuov diuh artiso ninh maaih i nyungc, maaih nyungc siqv nyei, maaih nyungc aengx baeqc nyei wuov. Mbuo zorpc zengv naaic, mbuo dorh daaih buov aengx caux zengv wuov diuh gorqv-mukv. Gorqv-mukv yie zungv, yie maiv gaengh ziux duqv, deix haaix zanc yie daaih ceix lengc yie ziux norm video daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc, mbuo hiuv duqv diuh gorqv-mukv naaic. Ninh se doix taux mbuo haaix dauh, mbuo mingh bungx nqaiv maiv cuotv, bungx nqaiv ngaengc nyei maiv cuotv nor se mbuo gaeqv daaih dorh daaih buov wuom hopv oc. Yietc hnoi mbuo hopv maaih i buo nzunc taux bei nzunc nor, mbuo gunv hopv maaih yietc hei nor se ninh se fungc norn ninh zungv ndau wuov haih bungx duqv. Dongh diuh naaiv lorqc. Caux zengv ndau wuov yietc diuh mbuo mienh muoz haaix dauh nyei mbuo hmien maeng lo haaix, hmien yangh lo haaix, hnangv mbuo ndau wuov butv naaic yangh baengc lo haaix orqc nor mbuo yaac nongc dongh mv diuh ninh henv haic nyei. Mbuo gaeqv mv diuh daaih mbuo buov wuom daaih hopv ninh zungv yietc diuh ndau tengx mbuo zoux duqv, hnangv ndau tengx mbuo zorc duqv mbuo nyei yangh baengc oc. Dongh mv diuh naaiv, dongh mv diuh ndau wuov heuc zoux mdamh siam. Gan ceix zeiv waac heuc zoux nzou mèo naaiv oc. Mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz naaiv yie nqaapv zeiv fangx naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo mangc, mbuo muangx, mbuo zieqv duqv. Yie laengz zingh mbuo mienh muoz doic mangc dongh yie mv deix video haaix dauh mienh muoz buatc Yie zoux daaih nongc duqv zuqc nor mbuo aengx bun yie yietc norm buoz-ndoqv nyeiz oc, zatv norm buoz-ndoqv nyeiz bun yie, bun yie yietc like aengx share norm video daaih bun camv mienh deix, camv mienh muoz hiuv duqv deix dongh mv buov ndie naaiv oc, mbuo mv duqv liouh daaih bun mbuo ganh oc, mbuo share daaih bun mienh muoz camv deix daaih hiuv duqv. Oc, daaih ninh mbuo haaix dauh qiemx zuqc nongc, ninh mbuo yaac aengx hiuv duqv mingh lorz daaih ganh nongc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Aengx haaix dauh mangc mv buov video nyei mbuo maiv gaengh subscribe nor mbuo aengx tengx yie subscribe zengv. Ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev ninh maaih norm nzangc siqv wuov heuc zoux đăng ký, heuc zoux subscribe nor wuov. Mbuo mienh muoz haaix dauh maiv gaengh subscribe nor aengx tengx yie subscribe zengv nor. Oc, daaih yie cuotv haaix nyungc, yie cuotv haaix norm video ziux haaix diuh ndie nor mbuo aengx liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx duqv buatc aengx duqv hiuv duqv oc. Laengz zingh mienh muoz doic. Buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic norm video. Laengz zingh camv.